nga ḓa kha Yesu, a nga vha ṋea muya wa vhutshilo, muya une vha ḓo dzula vho takala, muya une vha ḓo dzula vha na dakalo, muya une vha ḓo dzula vha sa ḽi mbilu. Haleluya. A ro ngo ṋewa muya wa shango. Ndi a vha resha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ri tshi khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi khou livhuwa Mudzimu, ri tshi ri wa khe ḽi ḽo swika ḽi ya ḓuvha tshiḽa tshifhinga tshine nga khatsho nṋe na vhone ri a ṱangana ra dededzana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra sumbedzisana zwa uri na wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho ri farela afhio matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri tshi khou vha livhuwa, ri tshi vha rwenda u ḓiwana ri vhukati ha vhatshilaho, ri tshi ri zwoṱhe ndi nga tshilidzi, ndi nga lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a zwo ngo bva kha maanḓa a muthu, a zwo ngo bva kha u kona ha muthu. Ri ya vha livhuwa ri tshi isa dzithendo na vhugala khavho kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri vhafunwa Murenani, then anoni matsheloni ri sathu no vhuya ra wana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri mbo ḓi ṱuwa ri ye ri yo rabela, ri yo amba na Mudzimu zwo ri Mudzimu i ndi fhano matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tama i vha tshi amba na nṋe, ndi tama i vha tshi swika hune vha nṋekedza nzumbululo ya ipfi ḽa vhone. Ndi ri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi songo mphira matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Prayer. Babai, dzinani ḽa Yesu Kristo ri ya vha livhuwa, ri ya vha rwenda, ri ya vha khoḓa, ri ya vha takulela nṱha Khotsi, Mudzimu vha fhulufhedzeaho, Mudzimu vha re nṱha ha zwoṱhe, Mudzimu vha sa balelwi nga tshithu, vha sa kundiwi nga tshithu, Mudzimu vhane khavho Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwoṱhe zwi a konadzea. Khotsi Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou rabela ri tshi ḓisa dzithendo na vhugala, ri tshi ri nga hetshinoni tshifhinga Murena ri kumedzela dzimbilu dzashu, ri kumedzela ngelekanyo dzashu, ri kumedzela mivhili yashu kha vhone Khotsi. Ri ri babai Mudzimu wanga kha vha ri ḓadze nga muya wa vhone mukhethwa Khotsi. Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vhe kha atmosphere ine Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ra ṱanganedza zwi bvaho kha vhone dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha ri lavhelese nga iṱo ḽa vhone ḽa vhuthu, kha vha ri lavhelese Murena Mudzimu wanga nga tshilidzi tsha vhone na khathutshelo ya vhone Khotsi. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, sa zwe vha zwi amba zwa uri ni songo fhidza u ya hune vhaṅwe vha kuvhangana hone Khotsi. Musi ḽi ḓuvha ḽa Swondaha ḽo tou rali Khotsi, hune ri a kuvhangana ra dededzana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha amba na riṋe Khotsi. Mudzimu wanga vha ri sumbedzisa, vha ri ṱalifhisa. Yehova Khotsi anga vha ri vhofholola, vha ri fhodza. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha si ri pfuke. Yehova Mudzimu wanga vha ḓivha dzimbilu dzashu, vha ḓivha hune ra kundelwa hone, hune ra balelwa hone Khotsi. Yehova Khotsi anga ri khou rabela matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi ri kha vha ri tonde, kha vha ri farise nga tshilidzi na khathutshelo ya vhone Khotsi. Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Amen. Hai vhafunwa Murena, ni ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri ḓo humbula mafhungo e ra ḓo a thoma vhege yo fhelaho, then ra vho balelwa u swika hune ra khunyeledza. Ri khou ḓo bvela phanḓa kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, hune hanefho ri vha ri tshi khou amba ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu fhasi ha ṱhoho ine ya vha i tshi khou amba zwa uri mvelo ya Mudzimu kha matshilele na maitele a vhathu. Mvelo ya Mudzimu kha matshilele na maitele a vhathu ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi vhafunwa Murenani, ndi zwa ndeme vhukuma. Ro guda zwinzhisa vhukuma, ro sedza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra pfa zwa uri na Mudzimu mvelo yavho i nga nḓila ḓe kha maitele na matshilele a vhathu. Ri khou ḓo bvela phanḓa zwino, ri sathu bvela phanḓa then kha vha ḓivhe zwori ndi part 2 heyi ṋamusi nga dzi 26 dza May 2024. Havha ndi muporofita Vho Munzhedzi vha tshivhidzo tsha Light of Man Christian Center u bva haningei shangoni ḽa Lambani kusini kwa Tshamulavhu, Limpopo province. Ri tshi khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri ndi tshi khou vha ṱanganedza ndi fhano Rustenburg studio hanefhano North West province. Ri tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Kha ri ṱuwe ri wana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha kha bugu ya Genesis chapter 20. Heinoni chapter yoṱhe vho wana tshifhinga kha vha i vhale zwavhuḓi, vha kha thabelo, vha kha muya wa thabelo, vha i vhale vha kha muya wa thabelo. Zwi ḓo vha zwavhuḓisa nga maanḓesa badi Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze musi ri tshi kha ḓi yo dzhena, ri tshi khou ḓi yo i explaina, ri tshi khou i ṱhaṱhambula uri vha i pfesese vhukuma zwa uri afha mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha tshilaho ndi ifhio. Ndi zwa ndeme vhukuma vhafunwa Murenani, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri auwa, kha ri ṱuwe ri ye ri yo vhala. Abrahamu a pfuluwa henefho a ya thungo ya vhurwa, a fhaṱa kha ḽa vhukati ha Kadese na Suru, a dzielela kha ḽa Gerara. Abrahamu a amba a ri musadzi wawe ndi khaladzi yawe. Abimeleke khosi ya Gerara a ruma vhathu vha ḓa vha dzhia Sara. Ndi haya mafhungo vha ḓo zwi humbula ro ambesa zwinzhisa vhukuma hafhanoni. Vho Abrahamu ndi muḓinḓa wa Mudzimu, ndi muporofita wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hezwi a vha tshi bva then nḓuni ya khotsi yavho kana shangoni ḽa khotsi yavho, a si zwiḽa vho Abrahamu, a si zwiḽa vha swika hune vha livha thungo ya vhubvaḓuvha sa zwe khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha vhudza zwa uri kha vha bve kha hafhanoni vha livhe then kha shango ḽine vhone Mudzimu vha ḓo swika hune vha vha sumbedza ḽone. Ndi hezwi avha Abrahamu vha tshi dzhena nḓilani vha bva vha dzhia Sara mufumakadzi wavho, then vha tshimbila naye vha bva naye vha tshi khou pfuluwa vha tshi khou bva kha shango ḽa khotsi yavho, then vha tshi khou livha hune Mudzimu a khou vha sumbedza hone. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhafunwa Murenani ḽi amba zwa uri a pfuluwa henefho a ya thungo ya vhurwa, a fhaṱa kha ḽa vhukati ha Kadese na Suru, a dzielela kha ḽa Gerara. Ndi kha shango ḽa Gerara vhafunwa Murenani. Abrahamu a amba a ri musadzi wawe ndi khaladzi yawe. Vha humbule zwino ndi hone u thoma mafhungo hanefho. Musi ndi tshi khou tou ṋekedza manweledzo vha tshi nyaga u pfha zwinzhi kha vha ye kha nakudzei kha muledzo we ra u funza une wa vha mvelo ya Mudzimu na kha matshilele na maitele a vhathu, we ra u funza Swondaha yo fhelaho ine ya vha part 1, he ndi part 2. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Abrahamu a amba a ri musadzi wawe ndi khaladzi yawe. Vha humbule vha tshi khou tshimbila na mufumakadzi wavho vhone, vha khou tshimbila vho pfuluwa hune vha khou dzula hone. Sa nṋe ndi nga ri khamusi ndi khou dzula kha shango ḽikene, nda pfuluwa nda ya kha shango ḽikene, nda swika nda dzula kha shango ḽeneḽo. Ndi tshi swika ndo pfuluwa na mufumakadzi wanga, a ri athu vha na vhana, Mudzimu vha sathu ri tonda nga vhana. Ndi tshi swika hanefho vhathu vha tshi vhudzisa ndi mini na iwe, nda ri ndi khaladzi yanga. Nṋe yeneyi hoyo mufumakadzi wanga a ri havha ndi khaladzi yanga musi ro pfulutshela kha shango ḽeneḽo. Zwino mufumakadzi wa Abrahamu o vha o naka vhukuma, Sara o vha o naka, o vha mufumakadzi wa lunako vhukuma. Zwino musi o swika kha eḽo shango, musi a tshi amba zwori ndi khaladzi yawe, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Abrahamu a amba a ri musadzi wawe ndi khaladzi yawe. Abimeleke khosi ya Gerara ndi khosi ya shango ḽeneḽo ḽe Abrahamu a dzielela khaḽo, a fhaṱa khaḽo uri a dzule henefho. Ndi hezwi hai Abimeleke khosi ya Gerara yo pfa nga lunako lwa mufumakadzi hononi, ya rumela vhaḓinḓa vha ya vha dzhia Sara mufumakadzi wa Abrahamu, nge Abrahamu a ri ndi khaladzi yanga. Zwino verse 3, hu vhusiku Mudzimu a ḓa ha Abimeleke miloroni, a amba naye a ri zwino u wa u fa nga uyo musadzi we wa mu dzhia e na muṋe wawe. Mudzimu vhona vhaṋe Abrahamu ha ngo lwa na kudzina vha musanda lini vha Abimeleke. Abrahamu sa zwi amba zwori Sara ndi khaladzi yawe, Sara ane a vha mufumakadzi wawe, Abrahamu a ri ndi khaladzi yawe. Hanoni mafhungo ndi mafhungo mahulu nga maanḓesa badi, ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga nḓila khulwanesa vhukuma uri nṋe na vhone ri gude tshiphiri tshiṅwe tshihulusa vhukuma tsho dzumbamaho hafhanoni, tshine vha ḓo wana vhunzhi ha vhathu vha sathu no vhuya vha swika vha tshi swikelele tshinoni tshiphiri. Vha ḓira hufha ori ndi khaladzi yanga, nṋe zwino ndi khou mu dzhia nga nṱhani ha zwori munna wawe ori ndi khaladzi yanga, ende na iwe ane wa khou mu dzhia u tshi to zwiḓivha, u tshi zwiḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori okay hoyo ndi khaladzi anyi Abrahamu. Iwe ane wa khou dzhia hoyo mufumakadzi wa vhudzisa nonoyo khaladzi ya Abrahamu uri uyu ndi mini na iwe, a vhudzisa ari auwa hoyu ndi khaladzi yanga, a tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori Abrahamu ndi munna wawe, na Abrahamu a tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori vho Sarai ndi mufumakadzi wavho, mara still vho Abrahamu vha ri ndi khaladzi yanga, na vho Sara vha ri ndi vho Abrahamu ndi khaladzi yanga. He vhone haya ndi mafhungo mahulwanesa vhukuma. Vhunzhi ha vhathu vha ḓo ri auwa hu fani nṋe ndi songo khakha, hu fani nṋe hu songo vha na vhukhakhi he nda ita ndo vhudzisa. Zwino ndo vhudzisa vho Abrahamu na vho Sara vha ḓi amba zwori nṋe ri khaladzi na khaladzi. Zwino vha khaladzi na khaladzi, khaladzi u tea u maliwa. Zwino sa izwi ndi tshi khou mufuna, sa izwi ndi tshi mu takalela, ndi tea uri ndi mu male. Vho Abimeleke hafha vho khakhana muthetshelesi, vho khakhana vho Abimeleke hafha, vho vhudzisa vha ḓi rumela vhaḓinḓa vha ḓai awa vha to dzhia zwavhuḓi nga nḓila ya mvelo yeneyo ya kha shango ḽeneḽo. Ndi khou tenda zwa uri vho ḓi dzula fhasi na vha Abrahamu vhaḓinḓa vhe vha rumelwa, na thwala dze vha hwala vha Abrahamu vha ḓi ṱanganedza. Khaladzi yavho a tshi khou maliwa, vha malisa musadzi wavho vha tshi khou ri ndi khaladzi yavho, a dzhiwa nga khosi vha Abimeleke. Ndi haya mafhungo. Vho Abrahamu muḓinḓa wa Mudzimu, muprofita wa Mudzimu, vha tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori hoyu ndi mufumakadzi wanga. Muṅwe angari vho Abrahamu vha vha sa funi mufumakadzi wavho, muṅwe angari vho Abrahamu vha vha sina ndavha na mufumakadzi wavho, muṅwe angari vho Abrahamu nṋe ndi nga si ite zwithu zwo raloho lini. Vho Abrahamu vhoi a thi ḓivhi zwori thaidzo yavho ndi mini, vha tshi to tendelela mufumakadzi wavho a tshi khou ṱuwa. Ri ḓo ḓi zwi pfa ri tshi vhala ri tshi ya phanḓa, mara kha ri sedze zwa uri Mudzimu vho zwi dzhia nga nḓila ḓe. Sa vhone vho ralo vha tshi wana musidzana a khou tshimbila na muṅwe munna, hoyu musidzana a tshi khou tshimbila na muṅwe munna, ndi hezwi hu tshi swika hune then vhone vha tshi vhudzisa vha tshi sedza musidzana hoyo vha tshi mutakalela, vha vhudzisa vha munna uyu ndi mini na vhone, ndi mufumakadzi wavho, na ri hai ndi khaladzi yanga. Vha vhudzisa uḽa wa mufumakadzi kana wa musidzana uyu ndi mini na vhone, vha ri houḽa wa musidzana ri awa ndi khaladzi yanga hononi. Vhone nga u mu takalela ndi hezwi vha tshi ri auwa ndi khwine ndi mu dzhie hoyu ndi mu ite mufumakadzi wanga, ndi mu male ngauri ndi a mufuna, ndi a mu takalela. Vhone vha vha vho khakhana afho fhethu, kana vha vha songo khakha. Muthetshelesi, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, ndi zwa ndeme vhukuma. Zwino ri tshi sedza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hafhanoni, ngauri ndi mafhungo o dzumbamaho nga maanḓesa badi. Arali zwa vhukuma kuma mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i nga iyi nḓila, nṋe na vhone vhane ra khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri khou lavhelelwa, Mudzimu vha khou ri lavhelela u swikelela zwifhio uri ri vhe na vhuṱanzi zwa uri hezwi zwine hoyu muthu a khou amba zwone ndi zwone. Ri tenda kha zwine a vha tshi khou amba fhedzi nga mulomo wawe, zwine ra zwi pfa nga nḓevhe dzashu, kana hu na zwiṅwe zwine ra tea u zwi sedzulusa, ra diga deep, ra sedzulusa uri izwi zwine uyu muthu a khou amba ndi zwone na, before ri sathu dzhia action kha tshifhio na tshifhio tshine ra vha ri tshi khou tshi ita fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri sa ḓo dzhia na ndaka dza vhathu, ri sa ḓo dzhia na thundu dza vhathu, ri sa ḓo dzhia na vhafumakadzi vha vhathu. Ndi zwifhio zwine ra tea u zwi bveledza sa vhathu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha? Ndi zwa ndeme vhukuma. Verse 2, Abrahamu a amba a ri musadzi wawe ndi khaladzi yawe. Abimeleke khosi ya Gerara a ruma vhathu vha ḓa vha dzhia Sara. Vha Abrahamu vha to tenda vhone vhaṋe zwori auwa Sara kha tshimbile, iwe Sara khaladzi yanga tshimbilai, u khou vha muṱanuni wa vha musanda zwino, tshimbilai. Ngeno a mufumakadzi wawe uyu munna wa Abrahamu, uyu muprofita, huna munna ane a nga ṋekedza musadzi wawe muṅwe munna. Zwi konḓa nga maanḓesa badi hezwi zwithu, zwi konḓa nga maanḓa, a si zwithu zwine zwa itea hezwi zwithu zwo raloho. Vha tshi nyago vhona mbiti dza munna ngoho zwa vhukuma kuma kha vha dzhie mufumakadzi wawe. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri vha zwi dzhiele nṱha hezwinoni zwithu. A huna munna na muthihi ane nga dzhia mufumakadzi wawe a ṋekedza muṅwe munna, a zwi konadzei musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino vha Abrahamu vho zwi kona kona hani? Vho Abrahamu vho zwi kona kona hani? Vho Abrahamu why vho zwi ita izwi zwithu zwi tshi khou bva mbiluni yavho na? A vha funi mufumakadzi wavho na vha Abrahamu. A si hayo mafhungo muthetshelesi. Hafha fhethu hu na tshiphiri tshihulwanesa vhukuma, hu na ngudo khulwanesa vhukuma. Vho Abrahamu vho to zwi ita, Mudzimu vhathu vha vhudza uri kha vha zwi ite ngo to ralo. Hai, zwine vha Abrahamu vha zwi bveledza si mazwifhina, a vha khou zwifhana vho Abrahamu vha tshi ri ndi khaladzi yavho ngeno e mufumakadzi wavho. Mudzimu a nga si vha phanishe na a tshi vha phanishela hezwi zwine vha khou amba zwone, vha ri ndi khaladzi yavho ngeno ya mufumakadzi. Muṅwe munna a ḓa dzhia hoyo musidzana ngauri hoyo munna u khou ri ndi khaladzi yawe. Hei, haya mafhungo ni mafhungo mahulwane vhukuma. Verse 3, hu vhusiku Mudzimu a ḓa ha Abimeleke miloroni a amba a ri, Mudzimu vha dalela vha Abimeleke miloroni. Ndi hezwi ya Mudzimu vha khou ḓa kha vha Abimeleke, vha dalela miloroni, vha amba na vha Abimeleke. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba zwone kha Genesis chapter 20 verse 3. Hu vhusiku Mudzimu a ḓa ha Abimeleke miloroni a amba nae a ri, zwino u wa u fa nga uyu musadzi we wa mu dzhia e na munna wawe. Zwino u wa u fa nga uyu musadzi we wa mu dzhia e na munna wawe. Vha humbule, Mudzimu vha khou amba munna wawe nnyi? Vha Abrahamu. Vha Abrahamu hufha vha tshi khou ri uyu muthu nṋe ndi khaladzi yanga, a si musadzi wanga. Na musi vha tshi khou amba zwenezwo, iwe wa ya wa mu dzhia, muṋe wa munna a tshi ri a si musadzi wanga, mu dzhie zwau, a ḓi ṱanganedza na dzi thundu dzine wa khou bvisa u tshi khou mala uri ndi khaladzi yawe. O ralo ngeno e si khaladzi yawe, e munna wawe. Iwe zwine wa khou zwi ita zwo khakhea, Mudzimu vha ḓo lwa na iwe. Mudzimu nṋe nda tshi ḓo zwi ḓivhisa hani? Sa vhathu Mudzimu vha ri lavhelela uri ri kone u swikelela ngoho, ri ḓivhe ngoho, ri sedzuluse zwine muthu a amba, nga maanḓa zwi tshi ḓa kha tsheo heyo to raloho. U soko wana muthu a tshi khou tshimbila hezwi u tshi mu ambisa a ri ee nṋe ndi singili, no mu ḓivha u sa mu ḓivhi, no zwi ḓivha u sa zwi ḓivhi zwori ene u singili, iwe a si zwoho wo mbo ḓi mu dzhia a vha musadzi wawe. Zwo khakhea nga maanḓesa badi hezwo zwithu, zwo khakhea vhukuma. Mudzimu vha ri lavhelela uri ri dige deeper, ri dzhene vhudzivhani vhukuma, ri sedzuluse uri zwa vhukuma kuma uyu muthu u singili na, uyu muthu ha ngo maliwa na, uyu muthu hana munna na. Zwi to betshela na musi arali o vhuya vhuhadzi, zwi to betshela na musi arali o vhuya vhuhadzi muthetshelesi. Zwa uri o vhuya vhuhadzi nga mini, o vhuya nga vhupongwe, o vhuya nga nḓila ifhio na ifhio, iwe wa gidimela wa ri iwe u khou mu dzhia, kana o vhuya nga nḓila ya musi ene a songo to vhuisiwa lini vhuhadzi, o to vhuya nga dzawe ene muṋe o to pakaṱuwa. He vhone hu na mafhungo manzhi ane ri tea u thoma ra sedzulusa, ra tshekulusa before ri sathu no vhuya ra swika hune ra ḓi dzhenisa kha zwithu, nga nṱhani ha zwori ri ḓo ḓi ovhela masamba a wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga vhafumakadzi vhane vha vhona uri havho vhafumakadzi vha na vhanna vhavho, nga muthu ane a vhona uri hoyo muthu na munna wawe, ngeno a tshi ri nṋe ndi singili, ngeno a tshi ri awa nṋe awa ndo ṱaliwa nṋe awa, then he nda vha ndo maliwa hone nṋe ndo vhuisiwa, hu zwi siho hone no vha hone hezwo zwithu lini. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwa uri vhunzhi ha masamba vhathu vha to ḓi ṱoḓela, vhunzhi ha masamba kha matshilo avho vhathu vha to ḓi ṱoḓela. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi zwori ri thetshelese ya mafhungo, ri pfe zwa uri mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi nzani, mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i nga nḓila ḓe zwi tshi ḓa kha malugana na mafhungo haya o to raliho. Muthetshelesi, ndi ngudo khulwanesa vhukuma ine nṋe na vhone ra khou tea u i lavhelesa, ra khou tea uri ri dzhene khayo, ra khou tea uri ri sedze, ri gude, ri vhe na nḓivho malugana na mafhungo hanoni. Hu vhusiku Mudzimu a ḓa ha Abimeleke miloroni a amba naye a ri, Mudzimu vha khou dalela Abimeleke miloroni, a vha khou dalela vha Abrahamu lini. Haya mafhungo ndi mafhungo mahulusa muthetshelesi, haya mafhungo ndi tshiphiri, ni mafhungo o dzumbamaho, ngauri nṋe ndi lavhelela uri Mudzimu vha dalele vho Abrahamu, vha vha vhudze uri zwe wa ita wa Abrahamu wo khakha, zwe wa ita iwe muḓinḓa wanga zwo khakhea phanḓa hanga. A u koni uri mufumakadzi wau ndi khaladzi yau, wa dzhenisa muṅwe muthu matopeni, wa dzhenisa muṅwe muthu dzitshikani, wa ita zwori muṅwe muthu a ite vhuvhi, ngeno u tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori hoyu muthu ndi khaladzi, ndi mufumakadzi wau, a si khaladzi yau. Mudzimu nṋe ri khou lavhelela vha tshi khou dalela vha Abrahamu, mara vha khou dalela vha Abrahamu. Vha Abrahamu uyu ya nga Mudzimu a vho ngo khakha. Vha Abrahamu uyu nga Mudzimu vho tamba. Vha Abrahamu uya nga Mudzimu vha right, hu na tsho khakheaho kha vho muthetshelesi. Nṋe na vhone ri a swela na u nyaga u ḓivha uri Mudzimu ndi munzani. Nṋe na vhone ri a swela na u ṱoḓa u ḓivha zwori Mudzimu vha nga nḓila ḓe. Arali zwa vhukuma kuma ri tshi swela u ṱoḓa vha na nḓivho yori havha Mudzimu ndi munzani, zwa vhukuma kuma haya mafhungo kha ri a dzhiele nṱha, haya mafhungo kha ri gude, haya mafhungo kha ri farelele khao muthetshelesi, haya mafhungo kha ri dzibe khao muthetshelesi, haya mafhungo kha ri a dzhiele nṱha muthetshelesi, ngauri hu na ngudo khulwanesa vhukuma. Vha tshi wana vha sa bveleli kha vhutshilo, vha tshi wana zwithu zwo ganzhila kha vhutshilo zwi tshi ḓa kha sia ḽifhio na ḽifhio, kha vha ḓivhudzise vha sedzuluse. Musi Mudzimu vha tshi amba, vha khou amba na nṋe na vhone uri ri ḓi sedzuluse uri nṋe na vhone a ri ngo ḓi dzhenisa kha vhukhakhi ho to raliho na, nṋe na vhone a ri ngo ḓi dzhenisa kha madandetande ho to raliho na, nṋe na vhone a ri ngo ḓi dzhenisa kha dzimbofho dzo to raliho na, a ri ngo ḓi dzhenisa kha mbiti dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzo to raliho na. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ipfi ḽa Mudzimu kha verse 3 ḽi amba zwa uri hu vhusiku Mudzimu a ḓa ha Abimeleke miloroni a amba naye a ri, zwino u wa u fa nga uyu musadzi we wa mu dzhia e na munna wawe. U wa u fa nga uyu musadzi we wa mu dzhia e na munna wawe. Mudzimu a vha khou yela vha Abrahamu vha ri, iwe Abrahamu wa u fa ngauri wo zwifha, wa dzhenisa Abimeleke khakhathini. Abimeleke a vho dzhia mufumakadzi wau nge iwe wa ri ndi khaladzi yanga. A vha ngo yela vho Sara lini, vha ri iwe Sara wa u fa nge iwe wa tenda u dzhiwa nga vha Abimeleke, nge iwe wa ri vha Abrahamu ndi khaladzi yau ngeno vha Abrahamu vha munna wau, zwino wa u fa iwe Sara. Mudzimu a vha ngo ralo, a vha ngo ya kha Sara, a vha ngo ya kha Abrahamu, vho ya kha Abimeleke, kha mudzhii wa mufumakadzi. Ene ngeno o vhudzwa nga mashaka awe oṱhe uri hoyu ndi khaladzi, a si mufumakadzi. O vhudzwa nga Abrahamu, a vhudzwa na ngene Sara uri ndi khaladzi, ri khaladzi na khaladzi riṋe, a huna tsho khakheaho, unga dzhia wa mala, huna tsho khakheaho, ri khaladzi na khaladzi. Abimeleke a ita maitele o fanelaho, a ruma vhathu vhahulwane vha ḓa vha dzhia nga nḓila ya vhuḓi vhukuma, nḓila i ṱanganedzeaho, a si zwiḽa then vho Sara vha ṱuwa. Zwino u ya nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha khou ri auwa, hezwinoni zwithu zwe Abimeleke a zwi ita, na musi wo vhudzwa upfhi ndi khaladzi, Abimeleke o khakha. Abimeleke o dzhia mufumakadzi wa muṅwe. Nga u ralo Mudzimu vho ḓisa judgment, vho ḓisa dwadze ḽa u fa kha vha Abimeleke. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, ndi zwa ndeme. Arali vha sedza judgment ye Mudzimu vha i ḓisa kha vha Abimeleke, ndi judgment khulusa vhukuma, ngori Mudzimu vho dovha vha judge na shango ḽoṱhe ḽino ḽa Gerara. Kha shango ḽoṱhe ḽa Gerara Mudzimu vha vala mbebo, a hu tsha na muthu ane a khou beba kha shango ḽa Gerara, vho vala mbebo. Ende futhi vha dovha vha ḓisa muya wa lufu kha khosi vha Abimeleke. Zwi amba zwori mativha a khou yo xa hu si kale kha vha Abimeleke. Heḽo ndi dwadze ḽine ḽo ḓiswa nga musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Naho vha Abimeleke vha to ṱuwa vha ya gai na gai, a huna ṅanga na nthihi ine ya nga rembulusa heyi judgment, a huna ṅanga na nthihi ine ya nga kona u fhodza hovho vhulwadze, a huna muporofita na muthihi ane a nga kona u fhodza hovho vhulwadze. Ndi ya vha vhudza nga nnḓa ha ene ha musi havhanoni vha Abimeleke vho tevhedza maitele a wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha humbela pfarelo kha vha Abrahamu, vha humisa mufumakadzi wa vhathu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, zwine nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila ri tea u zwi dzhiela nṱha musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Na musi mufumakadzi o ri auwa, hai ndi singili nṋe, ha nṋe thi ngo tsha maliwa, ndi zwone ndi na vhana na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara ndi singili, ndi singili nṋe, hawa ro fhambana na khotsi ya vhana, khotsi ya vhana o mala muṅwe, ha na nṋe vho vhoi, then ndi singili, ane nda anḓana naye vho ndi ḓo ḓi anḓana naye na mini zwoṱhe ngo to ralo. U ya nga ha Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo, u tea u sedzulusa deeper than that. Vhunzhi ha vhathu vha dzhena khakhathini nga nṱhani ha thaidzo yeneyi. Vhunzhi ha vhathu vha dzhena khakhathini khulwanesa vhukuma. Wa ri u tshi khou tshimbila wa ṱangana na musidzana wa mutakalela, wa muambisa, ene a ri wa hai nṋe ndi singili, a u sedza na ene a u takalela a ri wa hai kha ri vhe munna na musadzi, ngeno hoyo musidzana ana munna, ngeno hoyo musidzana o maliwa, kana ngeno hoyo musidzana o promisa muṅwe mutukana, ngeno hoyo musidzana o promisa muṅwe mutukana. Ngauri wa vhuya wa promisa muṅwe muthu na vha kha engagement, ine engagement heyo yo no vha engagement ine ya vha engagement ine yo no vha deep nga nḓila khulwanesa vhukuma. Kha vha ḓivhe zwa uri a zwo ngo to leluwa zwo ri vhone vha mbo ḓi bva khayo vha ri awa hu fha sathu mala, hu fha sathu bvisa lobola, hu fha sathu bvisa mini, phanḓa wa ṱaḓulu ndi engagement khulwanesa vhukuma. Kha vha sedze kha Yosefa na nakudze na Maria, kha vha sedze ndi kha Yosefa na kha vha sedze kha Yosefa na Maria musi vho engedzana vha sathu malana, muruṅwa wa ṱaḓulu a ḓa kha Maria. Ndi zwa ndeme vhukuma, zwi amba hafhaḽani, ndi zwa ndeme vhukuma, zwi a gudisa zwa uri even na engagement musi vhathu vha ambisana vha tendelana uri nṋe na ini ri ḓo malana ra vha tshithu tshithihi, ra vha munna na mufumakadzi. Ḽiṱaḓulu ḽi vha ḽo zwi pfha hezwo zwithu. Ḽiṱaḓulu phuluphedziso heyo ine ra vha ri tshi khou dzhena khayo, ḽiṱaḓulu ḽi vha ḽo thetshelesa, ḽo zwi dzhia ḽa zwi ita mafhungo mahulwanesa vhukuma. Zwa uri muthu a soko shavha, a soko ṱuwa, a ṱutshele, a bve kha heyo relationship iyi, wa ṱaḓulu vha zwi takaleli na luthihi. Ndi maṅwe a masamba ane ra ḓi dzhenisa khao. Ndi iwe wa muṱhannga, ndi iwe wa musidzana, u soko litsha ṅwana wa vhathu wa musi a gakeni, a sala tshilile iwe ngori wono wana muṅwe iṅwe tswukeleni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mvelo ya wa ṱaḓulu malugana na haya mafhungo iyi, Mudzimu a vha imi nazwo na ḓuvha na ḽithihi, a vha imi nazwo na zwiṱukuṱuku. Nṋe na vhone ri tea u guda, ri gude uri Mudzimu vha dzhie hezwi zwithu nga nḓila ḓe. Ngauri ḓo ri hauwa nṋe hufha ndi sathu mu mala uyu muthu, nṋe hufha uyu muthu ndi sathu no vhuya nda ḓivhonadza khavho, vhaṅwe ndo ḓivhonadza kha mashaka awe, vhaṅwe vha no ḓi ḓivhonadza kha mashaka vha ri hufha ndo vha ndi sathu mala na mini zwoṱhe ngo to ralo. Khonani yanga iyi, ṅwana wa vhathu a ḽa mbilu, ṅwana wa vhathu a gungula na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhone vho mu ṱutshela nga nḓila i si yavhuḓi. Ndi tama u vha vhudza zwa uri vha ḓo vha na masamba kha vhutshilo havho, vha si ḓifhelwe na kha mbingano ine vha khou ḓi dzhenisa khayo, vha si ḓifhelwe na musi vho to wana tswukeleni, vha to tshata, vha to fhufhana nga helicopter, vha to zwi itisa hani, nge vha ṱutshela muṅwe ṅwana wa vhathu vha musia a tshi khou lila, ngauri o sedza kha vhone, o litsha vhanna vhanzhi nga nṱhani ha zwo ri u vha tshi khou ḓivha zwori vhone o fulufhedzisa vhone, a litsha vhanzhi vhukuma vhe vha mu ambisa vha khwine u fhirisa na vhone, a litsha vhanzhi vhukuma vhe vha ḓa vho pfuma no pfuma u fhirisa vhone, a litsha vhanzhi vhe vha ḓa khaye vha na mbonalelo i fhirisaho mbonalelo ine vhone vha vha nayo. Mara nga nṱhani ha zwori o fulufhedzisa vhone, ṅwana wa vhathu na ngoho a ima a ri awa a thi nga ḓo tenda muṅwe muṱhannga tshi ḓa nyambisa, naho a wa ndelo u guma gai, naho a wa nṱhesa u guma gai, ndi ḓo ḓiimisela kha onoyu, ndi ḓo ḓiimisela kha onoyu ini na mulitsha a vho to tumbula uri ini ni khou pfana na muṅwe muthu, ni songo swika hune na muṱalutshedza, ni songo swika hune na dzula fhasi naye nga nḓila yavhuḓi, na fhambana nga nḓila yavhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo, na soko to vhona tonga awa tenda ro vha ri sathu malana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwithu a zwi shumi nga iyo nḓila, khonani yanga, ngauri muyani Mudzimu hezwo zwithu vha vha no zwi dzhia zwo no vha zwithu zwa serious nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ḽiṱaḓulu hezwo zwithu zwi vha zwo no vha zwithu zwo no ganḓisiwaho, khonani yanga, zwi vha zwo no vha zwithu zwa nṱhesa vhukuma hangei ḽiṱaḓulu. Ndi tama u ni vhudza zwa uri ni nga vha ni musidzana no zwi itela mutukana, na wo vhona zwori no no wana muṅwe anei o pfuma nga maanḓesa badi, muṱhangane o pfuma, muṱhangane khamusi u na mbonalelo yavhuḓi, muṱhanga wa nzhinga na mini zwi tongo to ralo, na muṱutshela nga nḓila isi yavhuḓi na mini zwi tongo to ralo, na vhona u tonga wa hufha no vha sathu mala, Ha u ḓi tea u zwi pfesesa na ene muṋe nṋe a thi tsha mufuna ndo wana muṅwe wa khwine na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwithu a zwi tshimbili a zwi itwi nga iyo nḓila khonani yanga. Mudzimu a vha imi na zwezwo zwithu. No tshidziwa kana ani ngo tshidziwa, maitele a mbingano ndi maitele a mbingano khonani yanga, a zwi itwi nga iyo nḓila. Ni ḓo ḓi ovhela masamba mahulusa vhukuma ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ni ḓo ḓi ovhela masamba mahulwanesa vhukuma fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi haya mafhungo ni a dzhiele nṱha musi ni tshi khou tshila. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwa uri Mudzimu vho yela nnyi? Mudzimu ndi izwi kha verse 3 hu vhusiku Mudzimu a ḓa ha Abimeleke miloroni a amba naye a ri, zwino u wa ufa nga uyo musadzi we wa mu dzhia e na muṋe wawe. Zwino na musi no mu dzhia o engedziwa, ini wa muṱhannga na mu dzhiela muṅwe muṱhannga, ḓivhani zwori ini ni ḓo vha wa ufa. Ni ḓo vha wa ufa nga nṱhani naho o vha sathu maliwa o vho engedziwa. Ni ḓo vha wa ufa, zwi amba zwori zwiṅwe na zwiṅwe zwine na ḓo zwi ita zwi vha zwithu zwine a ni nga ḓo bvelela kha vhutshilo khonani yanga. U vhuya swika lune lufu lwa vhukuma lu tshi to ni dzhia lwa ni fhirisa nge na dzhia musidzana o engedziwaho nga muṅwe muswana. Ngauri ano maḓuvha zwi tou muṱaṱisano ra nṋe ndi nga mu dzhiela musidzana houḽa musidzana o naka badi ndi nga mu dzhiela ene na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ni songo ya na lingedza mathethe heo ralo. Naho na mu dzhiela hoyo musidzana, a zwi nga ḓo ni nakela ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A zwi nga ḓo ni tshimbilela musi ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Nga nṱhani ha zwori Mudzimu a vha imi nazwo hezwo zwithu zwo raloho. Mudzimu a vha zwi sapoti na ḓuvha na ḽithihi. Hafhanoni vhutshiloni ni nga ita zwoṱhe zwine na nga ri awa, zwine na pfha zwi tshi ni takadza, zwine na pfha zwi zwa nṱha vhukuma, na ri awa ndi nga mu dzhiela nṋe, ndi nga mu dzhiela na musadzi, ndi nga mu dzhiela na musidzana na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi shumi nga iyo nḓila kha vhutshilo khonani yanga. A zwi tshimbili nga iyo nḓila. Ni ḓi ovhela masamba ane ni ḓo ḓi sola nga maanḓesa badi ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthu ane na mu dzhiela muṅwe muthu ni ḓo ḓi sola nga maanḓesa badi ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo zwifhio na zwifhio zwine na nga vha ni tshi khou zwi ita zwi zwithu zwine na vha no dzhiela muṅwe muthu, ḓivhani zwa uri muya wa lufu khou fhefheḓa nṱha ṱhoho yaṋu. A huna mufunzi ane a ḓo kona u ni vhofholola khae kha mbofho iyo to raloho. A huna ṅanga ine ya ḓo kona u ni vhofholola kha mbofho iyo to raloho. Nga zwe ini muṋe na to ḓi itela. Zwino ipfani mamba wa ṱaḓulu ṱaḓulu ni humise mufumakadzi wa vhathu. Ipfani mamba wa ṱaḓulu ṱaḓulu ni humise musidzana wa vhathu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Hafhanoni ri kuwana Mudzimu vha khou dalela Abimeleke miloroni. Mudzimu vha khou dalela Abimeleke miloroni. Vha amba zwori zwino ni wa ufa nga uyu musadzi we wa mu dzhia e na muṋe wawe. Nṋe a thi ḓivhi tshithu iwe musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Iwe Mudzimu nṋe a thi ḓivhi tshithu, ndo mu dzhia nṋe mbilu yanga yo tamba. Zwino ndi ngazwo kha ri vhale hafha kha verse 4. Abimeleke ene o vha a sathu mu sendela, a amba a ri, muṋe wanga, na u nga vhulaha vhathu vha si na mulandu? Muṋe wanga, na u nga vhulaha vhathu vha si na mulandu? Iwe Mudzimu wa tshilidzi, Mudzimu wa khathutshelo, a u vhulahi vhathu vha si na mulandu. Abimeleke naho a songo tshidziwa, wa ḓivha zwori Mudzimu ha vhulahi muthu a si na mulandu. Uyu munna hana mulandu, na hoyu munna ya nga haye phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ene u khou ḓi vhona a si na mulandu, Mudzimu vha mu vhona na mulandu. Mudzimu vha nga mu vhona na mulandu hani ngeno muṋe wa musadzi o tou ri nṋe a si musadzi wanga? U nga mu dzhia ḓi ntendela nṋe nda ḓi ya nda ḓi bvisa zwine nda kha bvisa, ndo rumela vhathu nga nḓila yo fanelaho, a ḓi zwi tendela, a ṱanganedza na ndaka ye nda bvisa, a malisa khaladzi yawe, a ri ndi khaladzi yawe, nṋe thi ngo ḓivha tshithu. Abimeleke ene o vha a sathu mu sendela. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Abimeleke o vha a sathu mu sendela. Musadzi wa lunako ngo to rali, musadzi o nakaho vhukuma, Abimeleke a balelwa mu sendela. A balelwa mu sendela, a balelwa u swika hune a vha na vhudzekani naye. O vha a sathu mu sendela. Zwo itwa ngani hafha? Muthu kha muthu wa ṋama a zwi konadzei. Mudzimu vhone vhaṋe vha to dzhenelela, vha ḓo zwi pfa ri tshi vhala ri tshi isa phanḓa. Kha muthu wa ṋama a zwi konadzei, Mudzimu vhone vhaṋe vho to dzhenelela, vha thivhela Abimeleke uri a si mu sendele hoyo mufumakadzi. Vha ḓo zwi pfa ri tshi ya phanḓa. Ende na zwori ndi ngani Mudzimu vho dzhenelela, vha thivhela Abimeleke uri a si swike hune a ṱambela mufumakadzi wa Abrahamu. Vha humbula zwori Abrahamu ndi muporofita. Vho Abrahamu ndi muprofita wa Mudzimu. Okay, Abimeleke ene o vha sathu musendela, o vha sathu muḓivha, o vha sathu eḓela naye, o vha sathu ita zwa vhudzekani naye. Abimeleke ene o vha sathu musendela, a amba a ri, Muṋe wanga u khou amba na Yehova miloroni, na unga vhulaya vhathu vha sina mulandu na? Unga vhulaya vhathu vha sina mulandu? Nṋe ri na mulandu. Vha ḓi vhona vhone vho tamba vha sina mulandu, ngeno i wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi vha vhona vho khakha. Vhone vhanṋe vha ḓi vhona vho tamba, ngeno i wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi vha vhona vho khakha vha na mulandu. Ngori the moment u tshi ita zwithu zwine zwa vhona uri hezwo zwithu u khou ita zwithu zwi si zwone, a zwina ndavha zwori wo to vhudzwa nga muthu uri hauwa hai then hezwinoni zwi nga nḓila heyi, onoyo vhudza wa tshi khou zwifha iwe wa ri hauwa mulandu ndi wawe ene muṋe. Hai, mulandu ndi wawe iwe. A si mafhungo uri hauwa nṋe ufha ndo to vhudzwa nṋe ende zwe nda vhudzwa ndi zwenezwi. Hai, na musi vho vhudzwa vhone kha vha sedzuluse, vha tea u dzhena na tshimuyani vha sedzuluse vha rabele uri zwine uyu muthu a khou amba ndi zwone na. Arali vha tshi balelwa u pfha nga nḓevhe dza tshimuya, vha tshi balelwa u vhona nga nḓevhe dza tshimuya, vha humbula zwori vhutshilo ri tshi khou tshila kha ḽino shango ri soko tou tshila vho u ya nga hune ra vhona nga maṱo a ṋama na hune ra pfha nga nḓevhe dza ṋama, vha ḓo dzhena khakhathini khulwanesa vhukuma. Vha tea u ḓigudisa vha sa vhoni, kha vha thome vha ye kha muḓinḓa wa Mudzimu vha vhudzise uri zwine nda khou ita zwone zwi right na, zwo lugana hezwinoni zwithu. Muḓinḓa wa Mudzimu u ḓo vha vhudza ngoho. Arali vhone vha sa vhoni muyani, vha sa pfhi muyani, zwine vha zwi ita kha decision khulwane, kha vha ṱuwe vha vho vhudzisa muḓinḓa wa Mudzimu before vha sathu vhuya vha ḓi dzhenisa kha zwithu, ngauri vhone a vha na maṱo a kona u vhona, a vha na nḓevhe dza u kona u pfha. Zwine vha vhona ndi zwine zwa vha phanḓa ha maṱo avho, zwine vha pfha ndi zwine ndi sound ine ya vha i tshi khou ambiwa hanefho tsini navho vhone ya kona u vha swikelela. Hezwo a zwi ngo khunyelela khonani yanga, ri tea u vhona u fhirisa hafho, ri tea u pfha u fhirisa hafho. Hezwi ri tshi kha ḓi vhona nga heyo nḓila na u pfha nga heyo nḓila, ri ḓo khakhela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha vhoni nga nḓila ine nṋe na vhone ra vhona ngayo. Ri ḓo khakhela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha vhoni nga nḓila ine nṋe na vhone ra vhona ngayo. Haya mafhungo ri ḓo tou amba zwavhuḓi vhege i ḓaho, ro to sedza kha sia heḽi. Fhedzi hai, kha ri bvele phanḓa. Abimeleke ene o vha sathu sendela, o vha sathu musendela, o vha sathu eḓela na Sara, o vha sathu ita zwa vhudzekani na Sara. Sa zwe nda zwi amba, u zwi konisa hani? Wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho to dzhenelela vhone vhaṋe. Ngeno muṋe wa musadzi a tshi khou ri ene ndi khaladzi yawe, wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha dovha vha dzhenelela vha tsireledza uri uyu munna Abimeleke khosi ya Nakudze ya Gerara i si swike hune ya lala na mufumakadzi wa Abrahamu. Ngeno vha Abrahamu vho ri ndi khaladzi. Ee, o khakhaho a si vha Abrahamu, o khakhaho ndi hoyu khosi ya Gerara, ndi Abimeleke u ya nga ha Mudzimu. Okay, kha ri vhale. Abimeleke ene o vha a sathu musendela, a amba a ri, Muṋe wanga, na unga vhulaha vhathu vha sina mulandu? Muṋe wanga, na unga vhulaha vhathu vha sina mulandu? Unga vhulaha vhathu vha sina mulandu na? Nṋe a thi na mulandu kha mafhungo haya. Hounoni munna u tori ndi khaladzi yawe, na ho musadzi uri ndi khaladzi yawe. Zwino vhoṱhe vho tendelana, mbilu nthihi, vhoṱhe vho tendelana. Nṋe nda mumala, nda mudzhia. Zwino iwe unga vhulaha vhathu vha sina mulandu, zwo ḓa hani hayo u tshi vho vhulaha vhathu vha sina mulandu? Abimeleke ene o vha a sathu musendela, a amba a ri, Muṋe wanga, na unga vhulaha vhathu vha sina mulandu? Verse 5. Na a si ene muṋe we a ri ndi khaladzi yanga? Vha Abimeleke vha khou ḓisengela, vhathu vha khou ḓisengela. Ende zwine vha khou amba, vha khou amba ngoho u ya nga vhone vhaṋe, nga lwa ṋama vha khou amba ngoho. Ende ndi zwone, o amba zwori ndi khaladzi yanga. Zwino vha Abimeleke vha khou amba, na a si ene Abrahamu ene muṋe we a ri ndi khaladzi yanga? Na ene musadzi ho ngo ri ndi khaladzi yanga? Na musadzi vho Sara vho amba zwori vho Abrahamu ndi khaladzi yanga. Zwine nṋe ndo khakha gai? Ndi zwine vho Abimeleke vha khou ḓisengela. Verse 6. Zwe nda ita zwino vha thetshelese zwavhuḓi nga vhuronwane. Verse 6. Vha i thetshelese zwavhuḓi zwine Abimeleke ndi mafhungo awe ane a khou amba na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwe nda ita ndo ita mbilu i sa ḓivhi mulandu, na nga zwanḓa zwivhuya. Zwe nda zwi ita ndo zwi ita mbilu yanga i sa ḓivhi mulandu, na nga zwanḓa zwivhuya. Zwe nda zwi ita thi ngo to ita nga u dzhiela vha Abrahamu musadzi. Zwanḓa zwanga ndo ita zwoṱhe nga zwanḓa zwivhuya, a tho ngo ita nga mbilu mmbi, ngeno ndi tshi zwi ḓivha zwa uri hoyu ndi mufumakadzi wa Abrahamu. Ndi ngazwo na nṋe ndo thoma nda vhudzisa vhone vhaṋe vha Abrahamu, nda vhudzisa na khaladzi yavho. Khaladzi yavho a ḓi tenda, kana mufumakadzi wavho a ḓi tenda ari ndi khaladzi yanga. Nṋe ndi hezwiya ndi tshi vho ita mini, ndi tshi vho mu dzhia a vha mufumakadzi wanga. Nṋe ndi hezwiya ndi tshi vho mu dzhia a vha mufumakadzi wanga. Zwe nda ita ndo ita mbilu i sa ḓivhi mulandu. Hu na vhathu vhane vha tshi ita zwithu vha tshi itela muthu, vha to zwi ḓivha zwa uri ndi khou zwi ita ndi khou ngo to mu honyola, ndi khou zwi ita ndi tshi khou ngo to uri mbilu i pfe u vhavha, ndi khou zwi ita ndi tshi khou ngo to uri a pfe vhuṱungu, ndi khou zwi ita ndi tshi khou ngo to uri a si ḓifhelwe a tshi khou tshila. He vhone vhathu vha diabolo nga tsha vhukuma arali vha si na mbilu ya u kona u vhavhalela muṅwe muthu, hune vha to itela vhuvhi muṅwe muthu vha tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwa uri zwine vha khou ita ngoho vha khou nyanga u to mu nyelisa, ngoho vha khou nyanga u to ri a pfe vhuṱungu. Hu na vhathu vha tshilaho nga nḓila yeneyo. Musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, havho vhathu vha to vha diabolo nga tsha vhukuma, vho phozezwa nga muya wa swiswi. A vha ḓivhi zwine, a vha ḓivhi Mudzimu, a vha ḓivhi mvelo ya Mudzimu. Lupenyo lwa mafhungo maḓifha a luthu vha penyela, a luthu vha panyela lupenyo lwa mafhungo maḓifha. Vho Negogome re vha ri Murena nthuse ndi vhone. Amen. Ndi ri maṱo avho kha bonyolowe. Vho Negome re Mudzimu kha vha thuse, maṱo avho a bonyolowe, nḓevhe dzavho dzi bonyolowe, vha kone u vhona muyani, vha kone u pfa muyani, vha si depende kha zwine muthu amba zwone, vha si depende kha zwine vha pfa zwone. Kha vha kone u pfa u fhirisisa nḓevhe hedzinoni, kha vha kone u vhona u fhirisisa zwine vha vhona nga maṱo anoni, vha kone u vhona na zwo dzumbamaho. Ndi zwa ndeme vhukuma hezwo. Vha Abimeleke vha ri, na a si ene muṋe we a ri ndi khaladzi yanga, na ene musadzi ho ngo ri ndi khaladzi yanga. Verse 6, zwe nda ita ndo ita mbilu i sa ḓivhi mulandu. Haya maipfi ndi maipfi mahulusa nga mansabati, ndi maipfi mahulwanesa vhukuma. Zwe nda ita ndo ita ndi sa ḓivhi mulandu, na nga zwanḓa zwivhuya. Ndo ita ndi sa ḓivhi mulandu na nga zwanḓa zwivhuya, ngauri u mala hanga khaladzi Abrahamu, Abrahamu vhoi a tshi ḓo ḓiwana vho shea lupfumo lwanga, Abrahamu nda tshi ḓo muṱhogomela sa vhusivhara, Abrahamu nda tshi ḓo muṱhogomela zwino sa zwino vhoi ro no vha mashaka nga nzekano, nga nzeo, ra ḓo ṱhogomelana zwino sa zwino ro no vha tshithihi. Zwe nda zwi ita ndo zwi ita mbilu i sa ḓivhi mulandu. Ndo ḓi vhona lunako lwa vho Sara, ndo ḓi sedza vho Sara nda wana vha na tshivhumbeo tshavhuḓi, ndo sedza vho Sara nda wana vha tshi lavhelesea, nda vha tama, nda vha takalela. Nṋe vho sa vha musanda sa khosi ya ḽino shango ḽine vhoṱhe ndi vhalanda vhanga, nda vhona zwori ndo dzhia hononi khaladzi Abrahamu a vha mufumakadzi wanga, vha Abrahamu vha ḓo vha vho mashaka kha nṋe, vha ḓiphina nga lupfumo lwa Gerara. Ndo ita mbilu yo ṱamba ndi sa ḓivhi mulandu. Zwe nda ita ndo ita mbilu i sa ḓivhi mulandu. Muthetshelesi kha vha mpfe, na vho dzulaho hafho kerekeni, na vhane vha khou thetshelesa nga kha TikTok, vha khou thetshelesa nga kha Facebook, ndi tshi ri na ḓuvha na ḽithihi vha songo ita zwithu vha tshi zwi ita hu ṱoḓa u vhaisa muṅwe muthu. Nga maanḓa maanḓa vhone arali vhone vho tshidziwa, vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo vha tshi ya kerekeni, na vhone vha songo tshidziwaho arali zwa vhukuma kuma vha tshi ṱoḓa vhutshilo, arali zwa vhukuma kuma vha tshi ṱoḓa u bvelela musi vha tshi khou tshila kha ḽino shango, na ḓuvha na ḽithihi vha songo ita zwithu hu ṱoḓa u vhaisa muṅwe muthu. Vha songo ita zwithu vha tshi ṱoḓa u vhaisa mbilu ya muṅwe muthu musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A zwina ndavha zwori hoyo muthu o vha khakhela nga nḓila ḓe, A zwina ndavha zwa uri hoyu muthu o vha itela khamusi zwi si zwavhuḓi, vhone kha vha mu itele zwivhuya muthetshelesi, kha vha mu itele zwivhuya, vha songo mu itela zwivhi. Musi muthu a tshi vha itela zwivhi, vhone kha vha mu fhindule nga zwivhuya. Musi muthu a tshi vha sema, vhone kha vha mu fhindule nga mu fhaṱutshedza. Musi muthu a tshi vha vhulaya, vhone kha vha mu fhindule nga mu ṋekedza vhutshilo. Musi muthu a tshi vha itela zwifhio na zwifhio, vhone kha vha sumbedze u vha Mudzimu khae. Ndi nga nḓila ineyi nṋe na vhone ro vhidziwa nga khotsi ashu wa ṱaḓulu uri ri vhe na mvelo heyo. Ndi ri Mudzimu kha ri fhe mvelo heyo ya u kona u konḓelela. Mudzimu kha vha ri fhe mvelo heyo ineyi nṋe na vhone ri a kona u swika ra swikela ri a kona u swikela ri a kona u swikela ra ima ra konḓelela, ra sumbedza mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhatshilo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwe nda ita ndo ita mbilu i sa ḓivhi mulandu. Vha songo ita zwithu mbiluni yavho vha tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori vha khou khakhela hoyo muthu, mbilu ya muthu i khou vhavha, vha khou ita zwithu zwi zwavhuḓi kha hoyu muthu. Vha songo ita zwithu zwi songo lugaho kha muthu zwine zwa vhaisa muṅwe muthu, ngeno vhone vha tshi takala mbilu ya muṅwe muthu i tshi vhaisala nga zwine vhone vha khou zwi bveledza khaye, ngauri wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḓo livhana navho. Ri khou wana havhanoni khosi vho Abimeleki khosi ya Gerara vha tshi ri, zwe nda ita ndo ita mbilu i sa ḓivhi mulandu na nga zwanḓa zwivhuya. Vha khou ḓi ambela, vha khou ḓi sengela phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha ri pfe uri Mudzimu vha tshi fhindula vha ri mini. Muthetshelesi, Mudzimu vha tshi fhindula kha verse 7, Mudzimu vha ri, Mudzimu amba naye henefho miloroni a ri, na nṋe ndi a zwi ḓivha zwa uri wo zwi ita mbilu yau i sa ḓivhi mulandu. Arali vhone vha tshi ita zwithu mbilu yavho i tshi ḓivha mulandu, vha tshi itela u huvhadza muṅwe muthu, u ḽisa muṅwe muthu mbilu uri zwithu zwi mu nakele a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha vha zwi ḓivhe muthetshelesi zwa uri zwa vhukuma kuma wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwine vha khou zwi ita, wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou zwi ḓivha, vha khou zwi vhona. Zwifhio na zwifhio zwine vha zwi ita vha tshi zwi itela u ḽisa mbilu muṅwe muthu a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwithu zwoṱhe vha khou zwi vhona, wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwithu zwoṱhe vha khou zwi ḓivha. A huna tshine ra tshi ita tshine tsha ponyoka iṱo ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhunzhi ha dzi khaedu dzine ra livhana nadzo vhafunwa murenani ndi dzi khaedu dzine nṋe na vhone ri ḓo ḓi ṱoḓela nga u sa thetshelesa na u sa tenda u guda mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu na matshilele musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nga nṱhani ha u hana u guda na u hana u tevhedza mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwi ri ḓisela masamba ri tshi khou tshila zwithu zwi si ri nakele nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi, kha vha litshe mbilu ya vivho na muya wa vivho vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hoyo muya nga ḓo vhuya wa vha ḓisela zwivhuya na ḓuvha na ḽithihi, hoyo muya nga ḓo vhuya wa vha ḓisela zwavhuḓi na ḓuvha na ḽithihi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha vha ṱutshele muya wa vivho na muya wa tseḓa na muya wa vengo, nga u vhona muṅwe muthu a tshi bvelela vhone vha thoma u mu amba nga nḓila i si yavhuḓi, nga u vhona muṅwe muthu zwi tshi mu tshimbilela vhone vha thoma u mu amba nga nḓila i si yavhuḓi, nga u vhona zwithu zwi tshi khou ita nga maanḓesa badi muṱani wawe na kha vhana vhawe vhone vha vho thoma u mu amba nga nḓila i songo lugaho, nga u vhona zwithu zwi tshi khou mu tshimbilela vhone vha vho thoma u mu amba nga nḓila i si yavhuḓi. A zwi nga ḓo vhuya zwa vuwa zwo vha nakela na ḓuvha na ḽithihi, na ḓuvha na ḽithihi. Mudzimu vha ri, Mudzimu amba na henefho miloroni a ri, na nṋe ndi a zwi ḓivha zwa uri wo zwi ita mbilu yau i sa ḓivhi mulandu. Abimeleke ha ngo rembuluwa, ha ḓivhi Mudzimu, mara zwine wa zwi ita u tshi zwi itela muvhuya, Mudzimu vha sedza uri zwine wa khou ita zwone ndi zwivhuya na kana ndi zwivhi, ende Mudzimu vha u rwa nga ṱhamu arali u tshi khou khakhela muvhuya, vha u rwa nga ṱhamu. Na musi a si muvhuya u tshi mu khakhela hoyo muthu, Mudzimu vha u rwa nga ṱhamu. Ndi tama vha vhudza muthetshelisi, Mudzimu vha ri na nṋe ndi a zwi ḓivha zwa uri wo zwi ita mbilu yau i sa ḓivhi mulandu. Ndi Mudzimu vhane vha khou fhindula vha Abrahamu khetshi ya tshiphiri, khotsi anga wa ṱaḓulu. Vhone vha tshi zwi ḓivha zwa uri Abimeleki vho zwi ita vha sa ḓivhi mulandu, vho zwi ita mbilu yavho yo tshena, vho zwi ita zwanḓa zwavho zwi si na mulandu. Vhone vha ḓisa bulayo ngani kha vha Abimeleke ngeno vho zwi ita vha sa ḓivhi mulandu. Vho Abrahamu vho ri ndi khaladzi, vho Sarai vho ri ndi khaladzi. Vho Abimeleke vho vha sa ḓivhi mulandu malugana na mafhungo haya. Zwino vho Abrahamu vho khakha gai afha fhethu, khotsi ashu wa ṱaḓulu? Vho khakha gai vho Abrahamu? Nṋe na vhone ndi hunzhi hune ra ita zwithu ri sa ḓivhi mulandu, ra ita zwithu ri tshi zwi ita ri si na mulandu, hu si na u ḽisa mbilu muṅwe muthu, ri tshi khou zwi ita zwi bva ngomu vhukati ha mbilu dzashu, mara zwa vha zwo khakhea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha ri phanishela zwenezwo. Mudzimu vha khou amba fha kha Abimeleke. Mudzimu vha tshi khou amba kha Abimeleke vha ri mini? Mudzimu vha ri na nṋe ndi a zwi ḓivha zwa uri wo zwi ita mbilu i sa ḓivhi mulandu, mara still Mudzimu vha phanisha zwe vha zwi ita mbilu yo ṱamba, zwe vha zwi ita nga muya mutshena, zwe vha zwi ita vha sa ḓivhi mulandu phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri ndi musadzi wa muṅwe. Mudzimu vha phanishela zwenezwo phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri ndi tshithu tsha muṅwe. Mudzimu vha phanishela zwenezwo. Ndi tshifhio? Ndi tshifhio? Ndi musadzi, ndi mushumo, ndi tshelede, ndi tsimu, ndi ndaka, ndi mini? Tshiṅwe na tshiṅwe. A zwina ndavha zwori vhone vho to vhudzwa upfhi wa hai, then a tshi na muṋe, a tshi na muṋe. Vhone vha tori tsho be shango ndi matakadza, nṋe ndo ṱamba na mini zwi ḓo muthu ralo. Ndi zwone vho ṱamba na Mudzimu vha zwi ḓivha zwori zwine vha khou zwi ita vha khou zwi ita vho ṱamba, mara still vha ḓo phanishelwa zwenezwo. U vhuya swika vha tshi humisela tshithu tsha vhathu murahu, vha ḓo phanishelwa zwenezwo. Mudzimu amba na Abimeleki ri na nṋe ndi a zwi ḓivha zwa uri wo zwi ita mbilu yau i sa ḓivhi mulandu. Ndo itela Mudzimu vha khou amba zwone, ndo itela zwone ndi tshi u thivhela uri u si tshinye phanḓa hanga, ndi si tende u tshi mu fara, ndi si tende u tshi fara nnyi, u tshi fara mufumakadzi wa vhathu, u tshi sendela tsini na mufumakadzi wa vhathu. Zwino arali muhedeni a tshi tou pfa Mudzimu kha sia heḽi, muhedeni a pfa Mudzimu, Mudzimu vha si tende a tshi sendela tsini na mufumakadzi, mufumakadzi ane a vha pfomoni yavho. Mudzimu vho zwi ita nga nḓila ḓe afho fhethu? Mudzimu vha nga zwi ita nga nḓila nnzhisa vhukuma, vha nga zwi ita nga nḓila nnzhisa vhukuma uri havha vha Abimeleke vha si kone u swika hune vha lala na mufumakadzi wa Abrahamu. Vha nga zwi ita nga nḓila nnzhisa nga maanḓesa badi, hune even vha Abimeleke vha ḓo pfa na muya wavho wo rula, vha ri awa ndi nga si kone uri ndi eḓele naye ho mufumakadzi. Ndi a tenda zwori vha khou zwi pfa. Mudzimu vha nga ḓi ita zwithu, vha zwi ita uri vha Abimeleke vha pfe zwa vhukuma kuma vha si nga si kone uri vha eḓele na hoyo mufumakadzi, vha pfe na muya wavho wo rula u sa eḓela na hoyo mufumakadzi. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha uri Mudzimu vha ri mini, vha ri mini Mudzimu kha nyimelo ine he nyimelo nṋe na vhone ra vha ri tshi dzi dzhia fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Mudzimu vha ri mini? Ngori ndi zwone zwine zwa amba phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwo. Zwino arali muthu a tshi ri nṋe thina ndavha na Mudzimu uri Mudzimu vha ri mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi ngazwo vha tshi ḓi wana vha tshi khou tambula fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo vha tshi wana zwi sa vha nakele, vha tshi fara itshi vha fara tshiḽa, vha wana zwi sa tshimbili musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Ngani? Nga nṱhani ha zwori a vha na ndavha na u ṱoḓa u ṱoḓulusa uri Mudzimu izwi zwine nda khou ita vha ri mini. A vha na ndavha na u ṱoḓa u ṱoḓulusa. Vhone vha vhona uri awa zwi right ndi tshi khou zwi ita nga heyo nḓila, matsiko a zwi right phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwithu zwi nga vha right maṱoni a vhathu, vhathu vha zwi rwela ṱari na mini zwithu. Sa zwe nda amba, kha even na kha sia ḽa mbingano, hu na vhaḓinḓa vha Mudzimu vhanzhi vhukuma vhane vha fhaṱutshedza vhathu zwi songo tewa zwi ri vhathu vha fhaṱutshedziwe. Ho muthu o maliwa no maliwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, mufumakadzi wa muṅwe muthu a balelwa u ḓa kana a balelwa u ya, muḓinḓa wa Mudzimu a balelwa u ya na kha vhabebi vha hoyo na mashaka hayo muthu na dzikhaladzi dza hoyo muthu uri yewe, then uyu muthu ane nṋe ndi khou vhidziwa uri ndi mu fhaṱutshedze O vhuya na vhuhadzi uyu muthu, nahone o vhofhololwana. Arali ndi muḓinḓa wa Mudzimu ane ndi khou fhaṱutshedza mbingano, ndi ḓo thoma u vhudzisa heyo, ndi thoma u ḓivhudzisa heyo mbudziso, nda tshimbila nda ya kha mashaka oṱhe both sides, kha munna na kha mufumakadzi. Wa munna o vha a songo vhuya malana, arali o vhuya mala o bva hani kha mbingano heyo? Arali a songo bva nga nḓila yavhuḓi, vha thoma u mu vhudza uri kha ndi zwifhio zwine a khou tea u zwi ita. A songo bva nga nḓila yavhuḓi, o bva nga nḓila ya vhupongwe, o bva nga nḓila ifhio na ifhio, vhone vha mu vhudzisa muḓinḓa wa Mudzimu kha humele murahu kha musadzi wawe, a litshe u nyaga u dzhia mufumakadzi wa muṅwe muthu, kana a litshe u nyaga u dzhia ṅwana wa muṅwe wa vhaṅwe vhathu a mu ita musadzi. Kha humele murahu kha musadzi wawe. Ndi yone muḓinḓa wa Mudzimu hoyo. Vho ri hone ri thu zwi pfa hezwo zwithu, ani thu zwi pfa ndi hanefha hune ni ḓo pfa zwine ani thu vhuya na vuwa no zwi pfa ubva tshi na bebiwa, ndi hanefha hune na ḓo vhona zwine ani thu vhuya na vuwa no zwi vhona ubva tshi na bebiwa. Ngauri hafhanoni hu dededziwa mamba Yehova, mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhone vhaṋe, havho vhane vha ṱoḓa uri auwa riṋe ri khou nyanga u tshila ri sina masamba kha matshilo ashu, vha ḓo thetshelesa vha dzhia pfunzo vha ya vho tshila. Ngauri ndi one mamba Yehova anea, a u funziwi zwine zwa senengedza vhathu hafha, zwine zwa takadza vhathu, zwine a ḓo ri hei havha mufunzi vha funza, vha tshi funza ndi vha funza zwino ḓifha nga maanḓesa badi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza hu kaidziwa vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha uri zwi vha nakele vha tshi khou tshila, arali vha sa ṱoḓi u lwala, arali vho mala mufumakadzi wa muṅwe, kha vha litshe mufumakadzi wa muṅwe vha humisele mufumakadzi wa muṅwe murahu, vhone vha mufunze. Arali vho tshatisa mufumakadzi wa muṅwe, vha mu baḓekanya na muṅwe munna, he vhone kha vha ḓo ya vha swike vha thuthe zwithu hezwo zwe vha zwi ita, vha balanganye zwithu zwoṱhe zwe vha zwi ita, vha ri zwi khou ḓi konadzea, zwi tsha konadzea hezwi zwithu. Ndi vhone vho zwi ita uri vha vhofholowe, vha tea u ya vha swika vha thuthe hezwiḽa zwithu, vha zwi thuthekanya zwoṱhe hezwiḽa zwithu, zwi thuthekane zwoṱhe, vha ri zwi konadzea. Zwino a ri thu mupfa muthu a tshi khou funza hezwo zwithu, a vha thu mupfa, ndi ḓuvha ḽa ṋamusi vha tshi khou mupfa. Ndi mamba Yehova ya si mamba muthu. A u funziwa zwine zwa senengedza vhathu hafha, zwine zwa takadza vhathu, zwine vhathu vha ḓo ḽa zwivhi vha ḓiphina nga zwivhi vha tshi ngenoi, then vha tshi khou ita vha tshi nakudzea vha tshi ri wa then ya riṋe ri vhatendi, riṋe ri mini mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwo khakheaho zwo khakhea zwi tou itwa nga nḓila yo fanelaho, kha vha humele murahu. Vhone vhane vha vhona uri then vho tshata na khomba na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngeno mufumakadzi kana vho tshata na muṅwe mubvana, ngeno mufumakadzi wavho ane vho to mu mala ḓamu ḽo ima na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then a tshi khou tambula, a tshi khou ḽa muṱodzi u shamani na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhone vha ri ndi khou ḓiphina na hoyu mubvana na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi khou ḓiphina na hoyu musidzana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Kha vha humele murahu vha tevhele mufumakadzi wavho. Vha ri hafha nṋe zwi khou nakela, nṋe zwi khou ri tshimbilela zwavhuḓi, ndi ri khamusi vha tou shaina na kha dzi social media na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ri zwi khou ri nakela badi, zwi khou ri tshimbilela badi, zwi khou naka nga maanḓesa badi na mini zwoṱhe ngo to ralo. He vhone a si u naka hezwo zwithu. Havha vhathu vha nga amba vha ri zwi khou ri nakela nga maanḓesa badi, no eḓela vha sa eḓeli, vha nga confessa vha amba na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha nga vha vhaḓinḓa wa Mudzimu, vha nga vha mini, ndi ya vha vhudza a huna u nakelwa nga zwithu zwine zwa vhona uri Mudzimu a vha imi nazwo, zwi konadzea hezwo zwithu. Vha khou tou rubiwa nga diabolo, vha vhutsini havho vhathu, ndi dwadze, ndi lufu, ndi lufu. Muthu kha tende a tshi kaidziwa, muthu kha tende a tshi sumbedziwa nḓila, khonani yanga. Ndi nga nḓila ineyi Mudzimu vha vha ngayo, khonani yanga. Ndi nga nḓila ine Mudzimu vha vha ngayo, ndi mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu heyi, ndi mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha ri ndo itela zwone ndi tshi u thivhela uri u si tshinye phanḓa hanga, ndi si tende u tshi mu fara. Ṋamusi o no takuwa even na vhaḓinḓa, vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane a vha ṱoḓi u kaidziwa, vha ḓo ita hezwi zwithu, vha tshatisa vhathu vhane havho vhathu a vho ngo vhofhololwa, vhane havho vhathu tshiṅwe tshifhinga naho vho ṱuwa vha ya ha vhabebi ngauri a vho ngo tshidziwa, vha ima na vhuḓabaḓaba ha ṅwana wavho. Vha tenda vhabebi vhavho zwa hoyu o vhuya vhuhadzi ho ya tshanḓana na houḽa munna vho fhambana na mini zwiṱo ha vhone kha vha mu tshatisa ya phanḓa na mini zwiṱo ngori vhone vha tori tshobe shangoni ndi matakadza zwi amba zwori wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho dzhenelela. Kha vha litshe vhutsilu khonani yanga, kha vha litshe vhutsilu, kha vha litshe vhutsilu, kha vha litshe vhutsilu khonani yanga. Ndi ri kha vha litshe vhutsilu ngauri hezwo zwi vha zwi tshi tovha vhutsilu vhuhulwanesa vhukuma, zwa tonga ndi muthu ane ha ḓivhi Mudzimu. A ḓivhaho Mudzimu u ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe zwa vhukuma kuma u ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu no vhudzisa vhaṅwe vhathu vha vhatendi vha serious kha lushaka lwonolo. Havha vhaṅwe vhathu vha vhatendi vha serious kha lushaka lwonolo wa vha vhudzisa uri izwi zwine nda khou zwi pfa na nga vhabebi vha uyu muthu zwa uri uyu muthu zwa vhukuma kuma o vhofhololiwa o vhuya ha tshavha na nakudzea, ha tshavha vhuhadzi, o vhofhololiwa na munna wa uyo muthu haiwa khaye ha rumelwa vhathu. Ndi zwone ene zwithu zwine ra khou zwi pfa. Vha ri habe munna u ḓo vha na jealousy, ha nga tendi uri habe hoyo muthu na mini zwiṱo. A si zwone hezwo, ha dzhenelela muḓinḓa wa Mudzimu na mini zwiṱo ngo to ralo. Mafhungo a tea u tshimbila hayo zwi sina ndavha zwori zwi nga nḓila ḓe, zwi ri itisa hani, zwa vha nga nḓila ifhio na ifhio. Vha songo vha tenda u dzhenelela kha zwithu zwa vhupongwe na vhuḓabaḓaba na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha ri zwo lungwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Zwithu zwi songo ḓaho nga ngona a zwiho kha ngona, a zwi zwa ṱwa zwi tshi pfhi zwi khou nakisiwa, zwi khou vhuvhisiwa, ndi uri zwi khou khuthedzeliwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi uri awa, ndi uri hai ha ngo ri to fanelana mani ngo na mini zwoṱhe ngo to ralo. U ḓo vhona na vhathu vha shango vha tshi zwi khoḓani kha dzi social media na mini ya ngo vheiwe ni a fanelana mani ngo zwi khou tenda nga maanḓesa baga zwa ngafhi. A zwi nga ḓivha zwa bva zwi a thambo izwo zwithu. U tshila havho na mini zwiṱo ngo to vha ḓo tou vha tshi khou tou konḓelelana, hu sina na u ḓifhelwa, hu sina na u ḓiphina nga mbingano. Ndi soko tou malana mbingano tshipfi mbingano, vhathu vho vhingana vha tea u ḓiphina, wa ḓiphina wa tou zwi pfa zwa ndi khou ḓiphina nga musadzi wanga, na munna a tou zwi pfa zwori ndi khou ḓiphina nga munna wanga, a ḓiphina nga munna wawe, a ḓiphina nga musadzi wawe. Ndi yone mbingano ine ra ri ndi mbingano. Wa tou zwi pfa zwori ya ndi khou ḓikanda nga mufumakadzi wanga, ndi khou ḓiphina nga munna wanga. Ndi yone mbingano ine ra vha ri tshi khou amba yone heyo. Hezwi zwine zwa sokou ḓa nga nḓila i songo ḓaho na mini zwoṱhe ngo to ndi khou vha vhudza, vha ḓo ḽa muṱodzi u shamani, vha tou tamela na dzimbingano dza vhaṅwe nnḓa ngei. Ngani? Nga nṱhani ha zwori zwithu a zwi ngo ḓa nga nḓila yone. A zwi na ndavha uri vhafunzi vho to zwi ambisa hani kana vha to vha vhafunzi ḓe, vha to vha na dzina ḽifhio na ḽifhio, zwi songo naka wa zwi ngo naka, vha songo vha zwi vhuthedzela vha ri zwo naka zwo lungwa. Zwine Mudzimu a vha imi nazwo a vha imi nazwo. A ri nga ḓivha ro ṱwa ri tshi khou ri auwa ndi ri khou zwi nakisedza, ndi ri khou zwi phuthedzela na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi shumi nga iyo nḓila khonani yanga, a zwi shumi nga iyo nḓila. Ri khou ḓi vhona vhunzhisa badi ya dzimbingano na mini zwoṱhe ngo to dziṅwe no ya thambo a dzi vhidze ya thambo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwiṅwe no kaidza vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vha ḓo ḓi ya vha kaidza vha nakudza uri hezwi a zwi itwi nga heyi nḓila na mini zwoṱhe ngo to ralo. Muthu a si thetshelesa, a si pfe, a ḓi nyaga u ḓi phusha a tshi ḓi ya phanḓa na mini zwoṱhe ngo to ralo. A humbula zwori a huna zwithu zwine wa nga to tshila u tshi khou tou kokotedzela, u tshi khou tou vhuthedzela, u tshi tou mametshedzela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mudzimu vha siho khazwo a vhaho khazwo khonani yanga. Ni songo wa ḓifhedzela tshifhinga, wa ḓifhedzela miṅwaha ine u tea u vha u tshi khou tshova kha zwithu zwine wa tou ḓivha zwori hezwi noni guaranteed zwo ganḓiswa na ṱaḓulu, ndi khou fhaṱa foundation kha mbingano ine yo ganḓiswa na ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vha ri ndo itela zwone ndi tshi u thivhela uri u si tshinye phanḓa hanga, ndi si tende u tshi mu fara. Mudzimu vhone vhaṋe vho to dzhenelela kha mufumakadzi wa vha Abrahamu, vha thivhela Abimeleke uri hoyu mufumakadzi huna na munna na muthihi ane nga eḓela naye nga nnḓa vha Abrahamu. Naho khosi yo to swika ya bvisa na ndaka, ya bvisa na masheleni o itisa haniho, Mudzimu vha thivhela. Vho khosi heyo iri songo vha ya swika hune ya sendela tsini naye na ḓuvha na ḽithihi. Hufha muṋe wa musadzi o to amba uri ndi khaladzi yanga. Muṋe wa musadzi o to amba uri hoyo ndi khaladzi yanga. Vhone Mudzimu ngeno vha khou dovha vha khou imelela vha Abrahamu, ngeno vha Abrahamu vho to zwifha, vha amba mazwifhi madaladala zwa uri ndi khaladzi yavho ngeno a si khaladzi yavho. Khosi yo mu dzhia mufumakadzi, yo mu ita muṱanuni. Kha vha i litshe khosi i ḓiphine nga mufumakadzi, nga muṱanuni muswa, muṱanuni wo naka na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mudzimu a vho ngo zwi tendela na luthihi. U ya nga Mudzimu vha Abrahamu a vho ngo khakha. U ya nga Mudzimu vha Abrahamu awa vha Abrahamu vha right, a vho ngo vhuya vha khakha na luthihi. Ndi u ya nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha Abrahamu a vho ngo khakha. Mara u ya nga vhathu o khakhaho ndi vha Abrahamu. U ya nga Mudzimu o khakhaho ndi vha Abimeleke, a si vha Abrahamu. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Haya mafhungo kha ri a dzhiele nṱha. Haya mafhungo kha ri a dzhiele nṱha, ri si ḓi dzhenise magwekweni ane ri ḓo ḓi wana ri khakhathini khulwanesa vhukuma. Ane a ḓo tambula ndi riṋe. Arali ri tshi khou dzingisa dzinḓevhe, ra thivha dzinḓevhe dzashu, ra ri awa hezwi nṋe a thi zwi funi, hezwi nṋe a thi anḓani nazwo zwine havha munna vha khou funza na mini zwoṱhe ngo to ralo. U sa anḓana havho nazwo ndi zwone zwithu zwine zwa ḓisa mbofholowo kha vhutshilo havho vhone. Vha bvelela na musi vha tshi apuḽaya mishumo vha vha successful, vha bvelela na kha tshikolo, vha bvelela na kha mbingano, vha bvelela na kha business, vha bvelela na kha mutakalo. Vha tshi ḓiwana vha tshi dzula vha muhoṱa, vha tshi ḓiwana vha tshi fara tshi si tende u tshimbila, vha tshi ḓiwana vha tshi fara tshi si ite, vha tshi ndo fara tshi vha wana a zwi tshimbili. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vha hanana na zwine zwa khou ḓisa mbofholowo kha vhutshilo havho vhone. Vha ṱoḓa zwine zwa takadza fhedzi zwa vha ḓifhela, ngeno zwi vhavhaho tshiṅwe tshifhinga zwi tshi vha zwone zwine zwa ḓisa vhutshilo kha vho vhone. Zwi vhavhaho tshiṅwe tshifhinga zwi vha zwone zwi ḓisaho ndamulelo kha vhutshilo havho vhone. Zwi vhavhaho tshiṅwe tshifhinga ndi zwone zwi ḓisaho vhutshilo kha vho vhone. Kha vha ṱalifhe musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vha ri ndo itela zwone ndi tshi u thivhela uri u si tshinye phanḓa hanga, ndi si tende u tshi mu fara. Mudzimu wayo vha tshi khou ralo vha khou ri ndo itela zwone ngauri ndo vhona zwori wo zwi ita mbilu yau i si na mulandu, ndo vhona zwori wo zwi ita zwanḓa zwau zwi zwivhuya. Ndi hezwo zwine Mudzimu vha khou amba zwone. Zwe wa zwi ita ndo zwi vhona zwori wo zwi ita mbilu yau i si na mulandu na zwanḓa zwau zwi zwivhuya. Nṋe ndi ngazwo ndo dzhenelela nda u thivhela. Zwi amba zwori arali wo zwi ita nga khole, arali wo zwi ita nga swili, arali wo zwi ita ngo nyaga u ḽisa mbilu vha Abrahamu, arali wo zwi ita ngo ṱoḓa uri vha Abrahamu mbilu yavho i pfe u vhavha, wa dzhia Sara, nṋe nda sa ḓo dzhenelela, nda sa ḓo u thivhela, nda ḓo litsha iwe wa eḓela na vho Sara na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara wa ḓo tea u ḓivha zwori iwe wa u fa, u ḓo eḓela na vho Sara, awa iwe wa fhira fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha wa fa. Ngori na musi zwo ralo nga u to dzhia vho Sara fhedzi wa vha bvisa munnani wavho, wa vha ita musadzi wau, naho ndo u thivhela u si tende ndi si tende u tshi eḓela navho, lufu lwo no vha na iwe. Ane a ḓo kona u bvisa holo lufu ndo no ḽa muṋe wa munna vha Abrahamu. A huna muṅwe muthu ane a ḓo bvisa lufolo, ndi vha Abrahamu fhedzi vhane vha nga kona u bvisa lufolo, ndi vha Abrahamu. Hu ṱoḓea munna a ḓiṱukufhadzaho, hu ṱoḓea musadzi a ḓiṱukufhadzaho uri u ye kha onouḽa muṋe wa musadzi, muṋe wa munna, a vhe ene ane a u rabelela, a u vhofholola kha samba heḽo, uri u si fe, u tshile, u lalame. Ende u tshia phanḓa hawe a u yi fhedzi, u ya na thwala dza u pfumela khae. Arali a sa funi u wa u litshe wo wafa. Mudzimu a vha nga ḓo swika hune vha u fhodza kha vhulwadze hovho, u ḓo mbo ḓi fa. Zwi bva kha ene muṋe uri ene muṋe u khou funana kana ha funi. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, ri songo ḓi dzhenisa magwekweni. Ane ra ḓo balelwa u bva khao musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri songo ḓidzhenisa magwekweni ane ra ḓo balelwa u bva khao. Mudzimu a ri ndo itela zwone ndi tshi u thivhela uri u si tshinye phanḓa hanga, ndi si tende u tshi mu fara, ngauri wo zwi ita mbilu yau yo ṱamba, zwanḓa zwau zwi si na mulandu. Ndi ngazwo Mudzimu vho kona u dzhenelela. Zwine ra zwi ita mbilu dzashu dzo ṱamba, zwine ra zwi ita ri si na mulandu, Mudzimu vha dzhenelela khonani yanga. Mudzimu vha dzhenelela khazwo. Zwoṱhe zwine nṋe na vhone ra zwi bveledza, ra zwi ita mbilu dzashu dzo ṱamba, ri sa khou zwi ita u nyago ḽisa mbilu muṅwe muthu, ri sa khou zwi ita u nyago khokhovhedza muṅwe muthu, ri sa khou zwi ita uri muṅwe muthu kha pfe vhuṱungu. Zwine ra zwi ita Mudzimu vha dzhenelela khonani yanga, vha dzhenelela. Ndi ngazwo Mudzimu vho dzhenelela hafhanoni. Ende a zwi ambi zwori arali ndo ita zwo bvaho zwo khakheaho, ndi zwone mbilu yanga i si na mulandu, zwanḓa zwanga zwo ṱamba. Arali zwo khakhea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, samba ḽi ḓo ḓa kha vhutshilo hanga. Arali zwo khakhea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe ndo balelwa u sedzulusa na u diga uri zwa vhukuma kuma ngoho ndi ifhio malugana na hoyu musidzana, malugana na hoyu munna, samba ḽi ḓo ḓa. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi hezwi ya Mudzimu hai vha tshi amba, vha tshi bvela phanḓa no laya zwine hononi Abimeleke a khou tea u ita zwone. Verse 8, zwino vhuyedzedza uyu musadzi ha muṋe wawe, vhuyedzedza musadzi ha muṋe wawe. Ndi ngazwo ndi tshi ri vhafunzi vhewe vhe na baḓekanya vhafumakadzi vha vhaṅwe, na vha baḓekanya na vhanna vha vhaṅwe, na ri wa vhabebi vha mufumakadzi vha ri u vhuya vhuhadzi zwo fhela, ha tshena munna, ngeno munna wawe kana o vhuya nga vhupombwe. Arali o vhuya nga vhupombwe vha mu baḓekanyela mini na muṅwe munna? Ngauri hezwo zwine vha khou zwi fhaṱutshedza ndi vhupongwe. A vhuya nga vhupongwe mufumakadzi a tsha dovha futhi a dovha a fhaṱutshedzwa, a tsha dovha a malisiwa. A vhuya nga vhupongwe, munna mu pandela nga vhupongwe, ha tsha maliwa, muthu soko to ḓi tshilela sa muthu zwawe. Ane a mu mala nene ndi pongwe, o to naka ngo to ralo na, a tshi tovha wa nṱha ngo to ralo na, a wa nṱha ngo to ralo. Vha ri vha khou mu dzhia vha mu vhea hayani, na vhone vha pongwe. Vha ri vha mu dzhia vha mu vhea hayani, na vhone vha pongwe. Zwine vha khou zwi ita ndi vhupongwe, a vho ngo tendelwa u ita hezwo zwithu. A vha mali pongwe. Vha ri a u ḓi to ya ngeni houḽa wa munna a mu kolela, kha vhuya ḓe a dzule wa munna a tshi swika hune a ḓi humbula, a mu wane ene a right. Ri pfunzo ya fhisa mani, hai pfunzo heinoni hai i khou lemela vhafunzi. Pfunzo heinoni a si pfunzo ine ya nga konḓelelwa nga muthu. I pfunzo u vhuya Mudzimu vha zwi amba ndi nga nṱhani ha zwori zwi a kona u konḓelelwa nga muthu, ngauri Mudzimu vho zwi itela vhathu, vho zwi itela vhathu. Vhaṅwe vha na nyambo ya uri ha then hezwi vho hezwi vho ri nga si zwi kone, hezwi ri nga si zwi kone, hezwi a zwi koniwi nga muthu, hezwi a zwine muthu a tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha nga zwi kona hezwi. Mudzimu vho zwi ita vha tshi zwi itela vhathu, vha ḓivha zwori zwi konwa nga vhathu. Havha vhane vha ḓo balelwa u zwi kona ndi vhanei zwa vhukuma kuma vhone vhaṋe vho to ḓiimisela uri vhone vha khou godima lufuni. Vha sedza vhathu tshelede a i dzuli khavho, a i dzuli zwanḓani zwavho. A huna tshivhuya tshine vha vha natsho vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha nga vhupongwe na vhuḓabaḓaba na vhutshilo vhu sa ḓivhalekani. A huna muthu ane nga bvelela a kha vhutshilo vho ralo. A zwi konadzei kha vhutshilo, a zwi konadzei kha vhutshilo na luthihi. Zwino vhafunzi, arali no fhaṱutshedza muṅwe musidzana na muṅwe muṱhannga kana ḽiṅwe ḽiduna ḽi na vhana sa muwe, na ḽiṅwe ḽisadzi ḽi na vhana sa muwe, na ḽi fhaṱutshedza vheiwe vhaḓinḓa vha Mudzimu, hele ḽiduna na heḽo ḽisadzi, ni songo thoma na sedzulusa uri ḽiduna ḽo litshana hani na musadzi waḽo, iḽi ḽisadzi ḽo litshana hani na munna waḽo. Humelani murahu ni pronounce, ni vha vhudze uri vheiwe hezwinoni zwithu kha ri bve, hezwinoni zwithu kha ri bve khazwo. Why ni tshi tea uri amba uri kha ri bve khazwo ngori na ini ni tshipiḓa tshazwo. No to fhaṱutshedza ro nṋe ndi khou tshovela phanḓa, ndi vhone vhaṋe vho tou ḓa kha nṋe. Vho ḓa kha ini ni ya si ini na khou ri ini ni muḓinḓa wa Mudzimu, ni muḓinḓa wa Mudzimu. Mafhungo ane nda khou amba ni singo a tevhedza, ndo ndi sa ḓivhi, ni sa ḓivhi ni fhaṱutshedzani vhathu zwithu ni sathu ḓivha tshithu. Dokotela ha ilafhi vhathu a sathu certify uri ndi dokotela. Na mufhaṱutshedzi kha mbingano ane a ṱanganyisa vhathu uri vha vhe tshithu tshithihi, ha ngo tendelwa u ita hezwo zwithu a sathu ḓivha, a sathu vha na nḓivho na malugana na mafhungo a mbingano haya ane nda khou amba, a singo ḓidzhenisa khazwo. A si zwithu zwinzhi zwine sa vhaḓinḓa vha Mudzimu ra ḓidzhenisa khazwo. Hu na zwine ro rali ri a ḓidzhenisa khazwo nga nṱhani ha zwo uri ri na nḓivho nazwo, zwiṅwe ra ri ḓidzhenisi khazwo nga nṱhani ha zwo ri na nḓivho nazwo, kana ra ri ḓidzhenisi khazwo ngauri ri na nḓivho nazwo ya uri a ri tea u ḓidzhenisa khazwo. Ndi zwa ndeme vhukuma, ndi zwa ndeme vhukuma hezwi ndi khou zwi amba, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Vha si na nḓivho nazwo vha songo ḓidzhenisa khazwo, vha na nḓivho nazwo, nḓivho i a kona u vha vhudza uri vha ḓidzhenisana kana vha songo ḓidzhenisa. Hu na zwine vha nga ḓidzhenisa khazwo, nḓivho i tshi khou vha tendela kha vha ḓidzhenise khazwo. Ha vha na zwiṅwe zwine nḓivho i khou vha tendela, vho ṱhafhuluwa zwa uri vha songo ḓidzhenisa khazwo, kha vha zwi litshe. Vha ri nṋe thina mulandu ngauri nṋe ndo ndi sa zwiḓivhi. Vha na mulandu, vha na mulandu uri vha zwi itela mini vha sa zwiḓivhi. A hu no pfhi zwithu zwine nda vha ndi tshi khou zwi ita ngauri nṋe thi zwiḓivhi zwi amba zwori a thina mulandu. Vha nga sia kha mulilo vha kanda mulilo vhone, vha dzhenisa mulenzhe wavho muliloni, vha ri nṋe a thi zwiḓivhi zwori mulilo ya fhisa. U sa zwiḓivha havho zwori mulilo ya fhisa, mulilo u ḓo vha fhisela zwenezwo nga u shaya nḓivho havho vhone ya uri mulilo ya fhisa. Mulilo anga ḓo vha litsha, mulilo anga ḓo vha ṱwa tshi khou thoma vhudzisa uri uyu ndi ane u khou nḓivha na zwori nṋe nṋe ndi a fhisa, ndi a ni fhisa nṋe na ḓo swa na swa mulenzhe hononi wa kongonyala mulenzhe na vha tshihole. Ndi nga ni fhisa na u swika ni tshi thuthuba na fa ndi tshi khou ni fhisa nṋe. Mulilo anga ḓo ṱwa tshi khou vha vhudza, mulilo na nyambedzano navho zwi tshi ḓafho u ḓo vha fhisela zwenezwo. Vha ya u ḓivha mulilo, vha u ḓivhi zwi betshelo na lutshetshe ra swenda ra dzhena muliloni. Mulilo anga ḓo ri ndi lutshetshe olu, kha ri lu vhavhelele nyana mane, ndi lutshetshe olu, kha ri lu vhavhelele nyana lutshetshe olu, ri songo lu fhisa, kha ri lu litshe, ndi lutshetshe ri songo lu fhisa, a lu ḓivhi tshithu. Mulilo a u tambelwi, a u na nyambedzano na tshine tsha dzhena, a u sedzi uri ndi lutshetshe lu kha ḓi tou swenda na mini, zwoṱhe ngo to ralo, lu ḓo swela zwenezwo. Zwo ralovho na kha mushumo wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwo ralovho na kha tshipiḓa tshifhio na tshifhio tshine wa ḓidzhenisa khatsho u si na nḓivho, u songo ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu no vhudzisa vhaṅwe vhane vho no vha na nḓivho, wa guda khavho, wa dzhia zwine vha zwi ḓivha, wa guda wa zwi sedzulusa na zwenezwo zwine vha khou funza, wa zwi sedzulusa uri ndi zwa vhukuma na zwi hone na ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A si mafhungo uri ngauri ndi khou zwi vhudzwa nga vhafunzi zwi amba zwori ndi tea, zwi amba zwori ndi zwone ndi tea u zwi prakatisa na nṋe. Hai, ndi a sedza zwori zwi hone na ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha ima nazwo na, Muya Mukhethwa vha ima nazwo na. Zwi nga heyo nḓila zwone. Ndi ngazwo ndi tshi khou amba vhafunzi vheo vhane na tshimbila ni tshi baḓekanya vhathu, ni tshi baḓekanya vhathu vhanei havho vhathu, hoyo musadzi ndi ḽisadzi, ndi ḽibvana ḽina vhana vhahuluhuluhuluhuluhulu, uri ḽo bva hani kha mbingano na mini zwoṱhe ngo to ri ndi kale vha na miṅwaha mingana vhone, ndi kale a zwi shumi nga tshifhinga zwori ndi kale, a zwi shumi nga tshifhinga. Ndi zwori ḽisadzi ḽo kha ḽi humele murahu kha munna waḽo, munna vho hoyo vho kha humele murahu, ḽiduna vho heḽo vho kha ḽi humele murahu kha musadzi waḽo. Ndi nga nḓila ine Mudzimu vha ṱoḓa zwithu zwi tshi itwa ngayo muthetshelesi. Mudzimu vha khou ṱoḓa zwithu zwa mathaithai lini, vha ṱoḓa zwithu zwa clean, zwithu zwo kunaho zwine ra vha ri tshi khou zwi ita phanḓa havho musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. A vha ṱoḓi zwithu zwine zwa ḓo tou mametshedzelwa, zwo tou ambelelwa lini. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. So ndi ngazwo ndi tshi khou amba ndi tshi ri vhaḓinḓa wa Mudzimu, humelani murahu ni yone o kwashekanya zwoṱhe zwine zwi fhaṱa ngori ndi tshipiḓa tshaṋu. Uri ho fana zwi khou ntshimbilela badi, ndi khou hiriwa fhethu hunzhi vhukuma, ndi khou funza vhukuma na dzimbinganoni, ndi khou hiriwa na mini zwoṱhe ngo u hiriwa dzimbinganoni no hiriwa uri ni ḓe ni fhaṱutshedze ni vhe tshipiḓa na mini zwoṱhe ngo ralo. A zwi ambi zwori ndi ḽiṱaḓulu ḽine ḽa khou ni hira. U hirwa dzimbinganoni na zwori ni ḓe ni fhaṱutshedze na mini zwoṱhe ngo ralo a zwi ambi zwori ndi ḽiṱaḓulu ḽine ḽa khou ni hira. Muthu a ita zwithu mudzimu vha siho khazwo. Ra hufha huna manifestation badi kerekeni yanga, ndi tshi funza nga maanḓesa badi vhathu vha ri vho fhaṱutshedzea na mini zwoṱhe ngo ralo. Ni zwi ḓivha ngani zwori ano khou funza ndi mudzimu kana ndi muya wa mudzimu? Ni zwi ḓivha ngani? Zwi a konadzea zwori uvhe u muya wa sathane u si muya wa mudzimu. Zwi a konadzea uri zwi vhe zwi nga heyo nḓila, uvhe muya wa sathane u si muya wa mudzimu. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha uri kha ri zwi dzhiele nṱha vhafunwa murenani, kha ri zwi dzhiele nṱha musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme vhukuma, ndi zwa ndeme vhukuma. Haya ni mafhungo anei a si one a vhushia haya, a ṱoḓa vhathu vho vhibvaho, a ṱoḓa vhathu vho vhibvaho. Zwine zwa vhona uri zwo khakhea zwina ndavha zwori how far you are with it, kana no fhedza miṅwaha mingana. Zwo khakhea zwi nga ḓo vhuya zwa vha ḽisa lu ḓifhaho, hune vha u khunyela hone kha vhutshilo vha ḓo to zwi pfa zwori zwa vhukuma kuma ndi khou tambula. A thi ngo vhuya nda ḓifhelwa kha mbingano, kana a thi ngo vhuya nda ḓifhelwa vhutshiloni nga nṱhani ha zwori zwine vha khou ita zwone ndi zwithu zwine wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha imi nazwo. Nahone nga to ni khou tou ḓiphina nga nḓila ḓe kha tshifhinga tshine na vha khatsho zwa zwino, mara wa ṱaḓulu ṱaḓulu a sa imi nazwo ha imi nazwo, a ni nga ḓuvha na vuwa no ḓifhelwa na ḓuvha na ḽithihi. Ndi nga nḓila ineyi vhutshiloni zwa vha ngayo khonani yanga, ndi nga nḓila ineyi vhutshiloni zwa vha ngayo. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi zwori nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ri tea u zwi dzhiela nṱha haya mafhungo, ri tea u zwi dzhiela nṱha. Ndi vhona zwori nga nṱhani ha tshifhinga iyi vhafunwa murenani kha ri gume hanefha. Ndi vhona zwori kha ri gume hanefha nga nṱhani ha tshifhinga. Ndi tshi ri mudzimu iyi kha vhatonde vha shudufhadze, kha ri gume hanefha nga nṱhani ha tshifhinga, ri ḓo isa phanḓa. Ndi a tenda zwori mudzimu vha ḓo ri tonda, vha ḓo ri farisa. Zwino nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhege i ḓaho thi nga ḓo vhuya nda dzhiesa tshifhinga lini, ḓo to rwa mavhala a nngwe nda swika kha tshipiḓa hetshi ra namba ra bvela phanḓa. I ḓo vha i part 3. Ndi tshi ri wa ri khou livhuwa, ndi tshi ri mudzimu kha vha wane dzi thendo na vhugala, ri tshi ri khou livhuwa vhoṱhe vhe vha joina, ri khou livhuwa mudzimu kha vha farise dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi tshi ri auwa, ndi a vha fhaṱutshedza dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, kha zwi vha nakele musi vha tshi bva na musi vha tshi dzhena. Ipfi heḽinoni musi ri tshi kha ḓi ita nyito, ndi ri mudzimu kha vha farise, zwi vha tshimbilele ṋamani na muyani dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Amen. Ri khou livhuwa mudzimu, ri khou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hai, i ḓo vha vhege yavhuḓi, ri khou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa mudzimu kha ḽi rendiwe. Ro swika magumoni, ndi tshi ri shalom, shalom. Ndi tshi ri na vha TikTok, ndi ri mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze, ndi ri hanefho hune vha nga vha vha hone, ndi ri phodzo kha i vhonale dzinani ḽa Yesu Kristo. Tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi vhonale dzinani ḽa Yesu Kristo. Maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhonale dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhonale dzinani ḽa Yesu Kristo. Vha lwalaho kha vha fhole, ndi ri vha ṱoḓaho mishumo kha vha i wane, vha ṱoḓaho zwifhio na zwifhio uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu a zwi bveledze kha vhutshilo havho, ndi ri kha zwi itee dzinani ḽa Yesu Kristo, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Shalom. Amen. Muya une vha ḓo dzula vha na dakalo. Muya une vha ḓo dzula vha sa ḽi mbilu. Haleluya.